Nyob zoo ib tsoom phooj ywg niam txiv sawv daws na. Hnub no zoo siab tau kawg uas rov qab los ntsib nej saum YouTube no. Hnub no kuv yuav muab tau lus hais rau nej tias uas tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis hnub no kuv khoom kawg, kuv yuav thaij uas kuv lub tsev thiab lub xov rau nej ntsia los lub xav dab tsi ntawd rau nej ntsia na. Ntawm no ces yog kuv tsev na, kuv tsev nyob tim no na. Ho ntawm kuv cov video ces thov nej txhob xav li cas thiab vim tias kuv tsis tau txawj ua thiab. Twb yog kuv nyiam nyiam txoj kev ua ces kuv kuj los ua tsav me ntsis cov thiab mas, tiam sis qhov zoo tshaj plaws ces twb tsis zoo cuag li thiab. Kuv lam ua das kev nyuaj siab thaum kho siab tshaj plaws ces kuv muab daws los ua ces nws tau hais tias ua tau zoo kawg thiab, yus xav tias tau zoo kawg tiam sis tso rau saum YouTube saum no ces tsuas tsis tau npaum ib faib ob lawm nej cov sawv daws na. Hnub no zoo siab tshaj plaws uas rov qab los ntsib li cas, thov nej pab pov hwm kuv cov video thiab mog. Txawm tias kuv tsis zoo los thov nej txhob xav cas na, vim tias kuv tsuas ua tau li yus xav ua tau xwb. Qhov ua tsis tau ces nej txhob xav cas na, vim tias kuv los nyuam qhuav 14 xyoo tej xwb ces tau paub ua tsav thiab. Es nyuam qhuav tej niam dog dig tej ntawd los tso rau saum YouTube kom nej tau ntsia xwb mog. Ho tej no ces tsis yog hais tias hais ntawm tus cov ib ces nyob li qub mog. Zeej nkauj ntawm no ces yog nkauj deev tau tsis tau yuav no na. Hnub no zoo siab tshaj plaws qhov tias vim tias hnub no tshav kub ib hnub kawg zoo kawg. Ho ntawm no hnub no kuv kawm ntawv los kuv so es thiaj li muaj lub sij hawm no kuaib kuv thaj chaw nyob rau nej sawv daws ntsia na. Txawm nej tsis pom kuv lub ntsej muag los thov nej txhob xav cas mog, los nej xav hnov kuv lub suab los nej paub tias yog leej twg lawm no mog. Tim no nram teb ces mus phab puag tid, mus pom phab puag tom no ces phab nraud ces los yog lub hav tws os, tws nraud ces mus tsis tau twg li na. Ho pem no ces yog kuv tus tij laug lub tsev los yog tus tswv tsev na. Hnub no lub ntuj zoo kawg tsis yog nag tiam sis mas tsis paub yuav nag tshav ntuj thiab, vim hais tias hnub no kua muag twb los los thiab tiag. Tus no yog kuv tus me ab na, nej ntsia na. Ab, ab, ab. Puas ntxim hlub thiab? Ntxim hlub puas yog? Es thaum kawg no ces thov noj qab nej sawv daws na, thov los pab chaw kuv lub YouTube los thiab na. Es thov nej pab pov hawm kuv es txhawb nqa kuv kom kuv muaj zog ua los yog cov video kuaib ntawd tej ces kuv muaj zog ua ntawd thiab. Ntsib nej sawv daws dua.